realizar la toma de sus signos vitales. En la auscultación le voy a pedir que inhale y exhale cuando se indique. Inhale, exhale, de nuevo inhale, de nuevo exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, otra vez, no, otra vez, ¿ves? Inhale, ok, muy bien. Ahora le voy a tomar los latidos por minuto. Le voy a pedir que ponga su mano aquí así. Ok, esos son 60 latidos por minuto. Ahora también le voy a tomar, le voy a medir la presión arterial, porque que se ponga esto. Y mientras le tomo la presión arterial, le voy a tomar también el nivel de oxigenación en la sangre. El oxímetro en su dedo izquierdo, le voy a pedir que me lo introduzca aquí. 96 de nivel de oxigenación. Y aquí lo voy a tomar una vez más. ...89/85.